Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, tabuka Bibelta sian Josua bindu 24, mamungka sian ayat 14 jala marhaujungan di ayat 24. Tajaha marganti soring, songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Onpe sai habiari hamu ma Jahowa, jala marsihohot rohamuna mangoloi Ibana di bagasan hasintongan. Jala paholang hamu debata sileban, angka na nioloan ni ompumuna di bariba ni batang aek i dohot di Misir. Jala oloi hamu ma Jahowa. Alai molo tung sogo rohamuna mangoloi Jahowa, pillit hamu ma sadari on manang ise naeng oloanmuna, manang debata sileban angka na nioloan ni ompumuna di bariba ni batang aek i, manang debata ni halak Amori nampuna tano na ningananmuna i. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Dung i ninna bangso i ma mangalusi: Dao ma i sian hami, anggo tung manadingkon Jahowa laho mangoloi angka debata sileban. Ai Jahowa Debatanta, Ibana naung manogihon hita dohot ompunta ruar sian tano Mesir, sian bagas parhatobanan, jala Ibana nuaeng mambaen di adopanta tanda angka na bolon i, jala diramoti do hita di sandok dalan itatandani i, di tongatonga ni saluhut bangso angka na itabolusi i. Jahowa huhut mangonjar saluhut bangso ro di halak Amori na maringan di tano i jumolo sian hita. Hami pe, Jahowa do naeng oloannami, ai Ibana do Debatanta. Dung i didok Josua ma tu bangso i: Ndang tarbaen hamu mangoloi Jahowa, ai Debata na badia do Ibana, Debata parrimas do Ibana, ndang tagamon marpamuati rohana mida pangalaosionmuna dohot mida dosamuna i. Molo tung ditadingkon hamu Jahowa, jala dioloi hamu angka debata sileban, marbalik ma Ibana manorui hamu, tung siap hamu bahenonna, hombar tu uhumna na denggan i naung binahenna tu hamu. Dung i ninna bangso i ma tu Jahowa: Sintong ma manang i, ingkon Jahowa do naeng oloannami. Jadi didok si Josua ma tu bangso i: Hamu sandiri do sitindangi dompak hamu, paboa naung dipillit hamu Jahowa, naeng oloanmuna Ibana. Jadi ninna nasida ma: Hami ma tutu sitindangi. Onpe paholang hamu ma debata sileban angka na di tongatongamuna i, jala paunduk hamu ma rohamuna tu Jahowa, Debata ni Israel. Jadi ninna bangso i ma tu si Josua: Jahowa Debatanta i do naeng oloannami, jala soarana i naeng tangihononnami. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, di bagasan pardalanan ni bangso i, na gabe siingoton ni ganup nasa na porsea di Jahowa Debata. Ndada holan halak Israel na marningot pardalanan si 40 taon i, alai dohot do angka na porsea, binahen na tung mansai godang angka na masa, na pinamasa ni Jahowa di tongatonga ni bangso i. Di bagasan turpuk on, naeng mandapothon huta Kanaan ma nasida, manang tano na diparbagabaga Jahowa Debata tu angka bangsona i. Di tingki na laho mambongoti i, parjolo naeng dipaias si Josua marhitehite jamita manang pidatona ala ibana sahalak pemimpin di bagasan bangso Israel. Didok ibana ma, ise ma na laho sipujion sisombaon nasida? adong dua sipilliton. Debata Jahowa do manang debata sileban. Jadi di bagasan na dua pilihan on, ndang adong pilihan patoluhon. Alai holan dua do sipilliton. Molo Debata Jahowa sipujionna, pasidingonna ma sian debata sileban. Molo debata sileban do pillitonna, berarti nga dao ibana sian Debata Jahowa sandiri na gabe sipujion. Jadi ndang adong sipilliton manang pilihan ketiga, pilihan paopathon, ndang adong disi. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, boasa songon i? Gabe sada tanda ma on di ganup nasa na porsea nang hita, na laho mambongoti huta na di parbagabaga ni Jahowa i. Kanaan dipatudos ma i songon surgo. Jala hita pe andorang so masuk tu surgo i, i ma inganan las ni roha naung pinarade ni Jesus Kristus. Parjolo do adong seleksina. Parjolo do ditontuhon ise do na pantas masuk, ise do na boi bongot tusi, ise na ingkon diburu di surgo i. Jala Tuhan Jesus sandiri na gabe panguhumna annon. Antong damang dohot dainang, na mamuji Jahowa Debata manang na mangoloi Jahowa Debata, berarti na pasidingkon debata sileban. Ndang adong asing ni i. Na mangoloi Jahowa Debata, na pasidingkon angka debata na di portibi on. Godang halak na mangalului debata na tarida. Alai ala debata na tarida, sipata on sangap debata na tarida daripada Debata na sasintongna. Porlu dipature, porlu dipadenggan. Natuatuanta pe debata na niida di hita. Alai ndada umsangap natuatua sian Jahowa Debata. Alai na pasangaphon natuatua, na pasangaphon Debata. Na pasangaphon Debata, na pasangaphon natuatua. Berarti molo na pasangaphon Jahowa Debata, ingkon dipatupa ibana pangoloion di pandok ni Jahowa. Ndada holan asal na mangoloi Jahowa au, olo. Alai ndang diulahon, ndang marniula haporseaon sisongon i. Jala haporseaon na so mangolu do i. Haporseaon na mangolu, na mangoloi, jala na mangihuthon, diulahon, dihangoluhon angka na nidok ni Debata. Na paduahon, damang dohot dainang, adong konsekuensi na dipatupa di bagasan turpuk on. Didok si Josua na gabe raja na manguluhon bangso i, molo marbalik nasida sian Jahowa Debata, na ro tu nasida burat, na ro tu nasida hamatean. Toruon ni Jahowa ma angka na marbalik sian Ibana. Makana dipastihon si Josua, situtu do naeng Jahowa oloanmuna? Situtu do naeng Jahowa siihuthonon-muna? Ninna. Alai parjolo si Josua mandok tu bangso i, molo au dohot donganku sajabu, Jahowa do sioloannami. Parjolo didok ibana songon i, dung i dipasahat tu bangso Israel, toho do hamu na laho mangihuthon manang mangoloi Jahowa? Molo Jahowa sioloanmuna, parrimas do Ibana, partigor do Ibana. Artina disi damang dohot dainang, ndada na gabe huoloi Jahowa sadari on, sogot ndang tolap. Artina sipata tadompakkon Jahowa, sipata tatundalhon. Ndang songon i, alai na didokna sapala naung dioloi, berarti ingkon manongtong ma ibana mangoloi, satia tu Debata Jahowa. Marbalik sian i, ndang gabe pasupasu be na ro. Alai baliksa nama na ro tu angka na marbalik sian Jahowa, ala Jahowa sandiri pe marbalik do sian pasupasuna molo marnida halak na manundalhon Ibana. Alai aha didok bangso i? Jahowa do sioloannami, Jahowa i sandiri ma sipujionnami. Ndang talu bangso i semangat nasida binahen ni aha, ala diida nasida Jahowa i sandiri na paluahon nasida sian bangso Mesir, sian pengalaman ni haporseaonna sandiri dialusi nasida. Jahowa i sandiri na mangaramoti nasida di pardalanan. Jahowa sandiri na mangalehon hamonangan di nasida tu bangso Mesir dohot tu bangso Amori manang bangso-bangso na asing na di pardalanan nasida. Na didokna muse, Jahowa sandiri do na mangalehon bagabagana i jala pasauthon bagabagana, i ma huta Kanaan dohot kemerdekaan na pinasahat ni Jahowa tu bangso i. Damang dainang, sian pengalaman ni haporseaon, sian i dialusi nasida ingkon Jahowa oloanhon. Nuaeng pe disungkun tu hita boha do pengalamanta na porsea tu Tuhan Jesus, na porsea di Debata. Boi do alusanta na Jahowa Debata do pairingiring daging dohot tondinta. Dung i tadok ma di bagasan rohanta, ingkon Jahowa sioloanhon. Taida boha do pardalanan ni ngolunta. Sian na jolo adong do na susa. Tumagonan do susa na jolo, marlas ni roha muse na di ari mangihut. Marimbangkon halak godang na sonang na jolo, alai di ari mangihut lam susa. Molo tabereng bangso Israel sian hamaolon situtu, diboan, diiring-iring Jahowa Debata tu las ni roha, tu kemerdekaan. Boi do tadok di bagasan rohanta, Jahowa do na mangiring-iring daging dohot tondingku, Jahowa do na mamasumasu ahu, Jahowa do na mangalehon ngolu on di ahu, Jahowa do na mangalehon luhutna nasa na adong nuaeng di ahu. Tadok ma mangalusi i, ontak ni on, ro di ari na mangihut, Jahowa ma sioloan. Jala ingkon barani hita mandok, ahu dohot donganku sajabu, Jahowa do sioloan. I do tandana di ganup angka na porsea na mangihuthon Debata, na porsea di Ibana. Jala ndang adong debata sileban di hita. Damang dainang, godang nuaeng angka debata sileban. Ra sian angka parjamita, parjamita pe na tabege, debata sileban boi do hepeng, boi do arta, boi do ganup nasa hapistaran, parbinotoan, boi gabe debata sileban, dohot angka hamaloon, hamaloon di portibi on, manang haportibion, boi gabe debata sileban. Debata sileban, damang dohot dainang, boasa ndang porlu sisombaon i? Nga tanda boha parmonang ni bangso Israel sandiri ala Debata Jahowa nampuna nasida, ala Debata Jahowa na paluahon nasida, dipatuduhon nasida huasona. Boi do dibahen angka tipuan-tipuan ni portibi on. Na ro si Musa dohot si Aron manjumpangi Raja Parao. Ro si Musa na diboanna tungkotna i, dipeakkon ibana tu jolo ni Raja Parao gabe ulok na balga. Mengkel Raja Parao dohot angka donganna, na didokna angka pande bisuk, manang angka partenun, manang angka datu. Disampathon muse songon tungkot-tungkotna, gabe ulok do tong. Alai ulok na gelleng. Diparbuti ma Ulok na gelleng on diparbuti ulok na sian tungkot ni si Musa i. Disi pe nga dipatuduhon hamonangan. Portibi on boi do pasahathon angka na denggan, na ringkot. Alai ndang sadia i, amang inang. Sipartalu do jampar ni i, ndada na manongtong i di hangoluan saleleng-leleng. Makana dipangido tu angka hita ganup na porsea na mangoloi Jahowa. Na mangoloi Jahowa berarti na padaohon angka debata sileban. Na mangoloi Jahowa, unang ma dao hita sian na nidokna. I do na nidok ni bangso i di ayat 24, jadi ninna bangso i ma tu si Josua, Jahowa Debatanta i do na gabe oloannami, jala soarana i naeng tangihononnami. Jadi, unang tadok hita na mangoloi Jahowa, molo so olo hita manangihon hata ni Debata. Sian dia carana hita mangoloi Jahowa, molo so olo do hita manangihon hatana? Parjolo do hita manangihon hatana, baru pe hita boi mangoloi Ibana. Parjolo tatangihon na nidokna, baru pe hita boi na mangihut patupahon songon na pinangido ni hatana i. Antong damang dohot dainang, unang mabiar hita mangihuthon Jahowa Debata. Tutu humasusa do perjuangan i. Maol, godang sipangambati. Songon pardalanan ni bangso i 40 taon lelengna. Hape jonok do i. Ndang pala dao. Alai boasa ingkon songon i? Godang angka na mangambati, godang angka tantangan, godang angka na gabe siparrohahon nasida di pardalanan i. Dung i muse, di ganjang ni tingki i, disi ma nian ganjang ni parsiajaran na nilehon ni Jahowa Debata tu nasida. Haporseaon nasida diuji di pardalanan i. Sahat tu na monang nasida. Songon i nang hita. Saleleng mangolu hita di portibi on, godang do angka tantangan na laho mamuji Tuhan, godang do angka sipangambati na laho mangoloi Ibana. Alai, tajugulhon ma, tagogohon ma, taharinggashon ma, jala tausahahon ma sian nasa gogo dohot rohanta. Siparmonang ma hita, tolhas ma hita. Unang gabe sumurut hita. Molo tung didok Jahowa Debata, di sa tano na hubagabagahon, huta Kanaan, borhat ma ho tusi, ninna Jahowa, alai ndang olo hita borhat, sadihari hita sahat? Ndang adong na gabe sahat tu huta Kanaan i, molo so olo do bangso i mangulahon. Antong damang dohot dainang, dipargogoi, diramoti, jala dipasarisari Jahowa Debata hita marhite pasupasuna. Mandalani angka sidalananta, sahat tu na tolhas hita, tu inganan na diparbagabaga Debata na pinarade ni Tuhan Jesus. Unang marnaloja hita. Tadalani ma sidalananta naung pinarade ni Jahowa Debata. Dalan pasupasu do i, dalan las ni roha. Asal marsihohot hita di Ibana, satia hita di na laho mangoloi Jahowa, Jahowa pe satia ma di na laho pasahathon pasupasuna. Amen. Martangiang.